Adrián, tes que aproveitar máis aí, donde estás ahora. Sabes, o rollo de coller gas aí, donde estás ahora, cando subes ao primeiro repecho. De no, está moi aquí é moi corto, aquí nótase. No, pero aquí se para agarrar. Tiene miedo, tiene miedo, está un par, Pouco máis sube polo palero.